indefinite bandh Tuensang te bi jai ase. Etu Dimapur Chamber of Commerce and Industries khan logote ekta solidarity dikhai di ase. Sabi, pura town te thanda ase, ekta duita gari berai ase. Sob dukan bon ase. Aro etu opor te etu indefinite bandh te especially grocery shop khan kun bi saman laga dam te nahodhabo nimite etu bi Tuensang Chamber of Commerce khan para janabole di kena ase. Etu ase. Pura town. Khobor hisab te etu indefinite to release nokora tak to etu continue jabo nishina bi lagi ase. Sabi. Etu sob ase. Hoile bi Tuensang te local businessman khan toh sabji khan toh eni organic khan toh eni bikai ase. Sai sabo. Etu nishina bandh thaka toh apni ke kineka lagi ase? Aya, sir, olop bia paise aru kineka kobo. Aji kam korise na kora nai? Aji toh kora nai. Kora nai na? Oh, acha, acha, thik ase. Etu nishina bandh toh ama khan Dimapur te bandh thaka toh tai khan ke solidarity ekta dikhai ase de. Acha, acha, acha.